Бүгүн сайыны көрсө диэн Мэҥэ Хаҥалас саахыматчыттара уонна дуоматчыттара мустаммыт күрэхтэһии ыытан эрэбит. Саахымакка, дуомакка иккиэннэрин холбоон. Буттан биллэн турар бу саахымат, дуомат кулууппут кэлэбит. Бу Владимир Егорович салалтатынан ону сөп-сөп ветераннара буолбакка эдэр ыччаты көҕүлүүр сыалтан биирдэ арбах араас күрэхтэһии тэрийэбит. Онон бүгүн эмиэ күрэхтэһиибит көрүҥэ диэн саахымат, дуомат холбуу барар. Онон чэ били өссө кэлиэхтэрэ бу холотту мустан төҥүлүттээн тиийэ кэллилэр, онно өссө да кэлиэхтэрэ. Онон бу сайыммытын көрсө эмиэ аны күһүҥҥэ элбэх бириэмэ баар. Онон дьэ бүгүн ким өссө үчүгэй бириэмнээҕин Ону дьэ быһаарсыахпыт. Онно таамат дуомат бу көрүҥэ сайдарыгар улууспутугар сэниэ аныгы өттүнэн күүс-көмө буолуо диэн эрэллээхпит.